Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, Factorem celi et terra, visibilium omnium, et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum. Ex Patre natum, ante omnia secula, Deum de Deum, Lumen de Lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et pum salute descendite et genis, et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine. Crucifixus, etiam pro nobis, supponsio pinatum, passus et sepultus est, et esur exit tertia die, secundum scripturas, et ascendit hic sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur, et cum glorificatur, qui locutus est per profetas, et unam Sanctam Catholicam et Apostolicam Ecclesiam confiterunt ad baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem.